Serlong Chora Long Taman ki badalam te pen tiranga jatra rally kedam. Thare hi dia long indeng pli inghi bari the nok homa mai kang ni po. Ni jangkar benglo lakhanar ke Hamren MEC constituency ka parlok Serlong Chora Long India angkang pia long kachathang club PM Modi ji aning arlo alam themati man ki bat along pachetang dun Serlong Chor area mati Serlong Chor angkang along tiranga yatra rally kedam lapen man ki bat alam the pachetang pon lapen Serlong Chor along PS number 82 angkang along President Ranjit Timo Secretary Bir Singh Teran Vice President Rajan Rongpar AGS Rupson Terang Man ki Baat in charge Biren Singh Ingti Development Long Bitimung lapen Mohila President Urmila Teran Pi lapen Mohila Secretary Rengka Ronghang Pi pen Chenglok Penang an BJP Klembang Phubang Pi Chetong Don pen Anisan Chupon pen Mai Misen pen Pachunpo Narendra Modi Jindabad Jindabad Narendra Modi Jindabad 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 Ni jangkar benglo laka troksi ko pli MEC constituency ka parlo Kheruni Thare hidi solok ing hi arong alo ing hi bari the nokho mamai asu atum bari the sarpo bari the riso ali yamate than rangsina sarpo longchap sarpo lapen nongjerong lek the atuma phat chithok chijirpo lapen alang litumalong district pho trok along pen ing hi atum chitong dun pen ing hi akhai atum kedoan atuma phan Chihomri pon bom lang lapen muning aseng kana bangki Tharea bialong si padopon popusi mai cherai pon lapen labang so mai along kachetong laki umrong so Korjan Deopani Amri Bitung Kheruni Arsong lapen penang adi malong pen India Quran chetong pon lapen mai along sarpi sarpu aklim angkor lapen lo kacharlia korte ingjera tumaphan non ke bang jianing kan ke HSLC BAMA ki una tum anaphat morning ingdeng phok kar cho mayalong archu ponji pusi mayalong inghi barite nokho mamai amai phu ahin ben lamthi paklang po lapen mai mesen ben pachun po ni Ladakh nali tum phan inghi barite nokum chingrong amai phu nali tum news nali tum news atum phan nilen pen kurwang phunong pajire glo nili tum amai lo nali tum news tum po lapen ahogalam kela hello je nili tum aningkan wangta la sonse nili tum kaching du la pade chethok chijir du nili tum akurusar bangat tu nili tum lo alang nili tum ke non nili tum hi bare the akurusar balang ta ke nili tum karbi urpho tu a kachethok chijir ta alang nili tum sidu la se labang ke kimiglo la se nin pini nili tum la dak ipu long chap sarpo ariso do pana kesar do la penda rurang sena sarpo do la pen hi bare the do la pena ko penenga bang ke anghi bare the ta peha al la pen ako ala nongjirong lekhe alang litum pani litum peneng ching tu poni lo la son tak tak sen litum anikan wang ka kachitong ke district thom clip walang bole district ko andu litum chetong district ko an chetong eta district tin ta bang ki bang por son se bang seta nilitum district tin nang le nang le la son tak tak sen nilitum koson se ingi bare the tum ta misen pen engdok re ni pen hikha punon ajan punon ba sai punon ajan koson se chuklen ni thai ma lai che than chin ni kon do la pen la son tak tak se rengdok reng ni pidutun thai ma lai ta ni tum kurusar tu malang ni tum ahin pen se ni tum lai ta bidi suri da pon pom lo alang ni tum pen se ni tum la hi bare the asu asu punalang tum khang pon malang ni tum se hi jumita koson se rengdok reng ni dudun ji ma la ma khang pe kon la se non Ladakh ini tum ka che thok chijir Ladakh ka bang deng ang hoi do ba amen si amen do la so amen bang ke alang ni tum an ke pathan ko ni sini ni alang kurusar kardom la si pinian itum ha ke no continue ke klempong ke ingdeng pitang lo ing bare the no homa mai pen
longcap sarpo lapen ariso lapen bari tekang duk lapen ke rurang sena sarpo phantame polo lapen ke nongjirong lekte phantame polo laso bangke tuwa singdung nong ko ke tungke pulo phumen pholok tu nai ji ke thege ding mani pusi lason se tumme kan bang tame klem polo lase pinia jai mego same lili secretary besame la an than pono lo lase sankur same laso long bangai chupitu nangne itu mangke methang tirim tiram lapen anama chupe me lasona jai mek sideng pon bom lapen itungke meeting tipu pula ke sifata kali lapen ke tungke siklu atur ke puan ani ke tur puan labari thia so su phanta me nang dunde pin tum han same tungke dake klem pon rapelo arjulong le pin bari thia so tum phanta me tungke klem pon rapelo yang hi nili rahamran rong kabi rong sa lapen nili lak bari the fansi kang du kadiwe lapen pinini tum ka ho ha ke klem pon abang ke hi bari the phan tai du pono lapen nong jirong le the la bang ke kalbi khayang bong pen prang hot la freedom praital freedom movement hot la sukach piduk dun la bang suk belum phasiram bang phu aphan nitum ahin pen no huma nokdang ahin pen nire no si kaching du kachi debe pon la solo ana pen nitum isona bangke nitum la longchap salpo aphu phanta ke thok ke jil la pen ke rurang sa salpo phanta me la pusona sasi ka kiga phio pon pini adolo an pe ke thok ke jil ka kiga phio amu mesen na sonsi he kono do ga wi amu da kan inone na sonsi he long la ka do dadak ne tu dak la bang hi dadak bang anok song lo nili pha nang hang iru rasana sarpu lang so arnam hanil hemadung si du la pen ke nili bang ke nili men ke ramsing phangchu arong bang ke nili burega yi phangchu gangbra la si nili lang so arnam ka rom ka di pidun ke thok ke yir pidun la pen ke amut aka ta hang aka henove la si nilihin pen bang ke la so puro bang ke phala rang sina sarpo abang ke nili si adung het ke do mun lo he ji pulo la si nili mo pen dak pen analam than la si hala bang ke I hempi la sina sarpo ke pusi nilihin pen hadak adung het ke do nili non chali klem nun bom lo la si nili ha pisar pusar ho klem nun bom lo no klem nun bom la la si nilihin pen an si kan ni to la tinging hi umrongso di mahasau alongri ba longpulong tara longri kan sini likewa la si pini las dak la inghi baru the la so chingri amai piningan indeng kri nilitum pacok la si inghi wan bangke nilitum karbianglong west karbianglong pocot kali nilitum di mahasau la pen ke punogong district la tan bisanat nanta inghi do ola ola tumata nilitum chihumri bomlo sami ko pai keme nilitum ke cheng pen pindingan indeng kri ta nilitum nang chitong du lam thi bangke nilitum la so ki thok kijir pen karbiaron na tang la puju tang aron tadukok la pen nilitum ke klem phatha la sun kali angkur apilong chini pami silitum ke klem la sirang sina sarpos tame non hejong pa chini lo la ke inghem pia sangho tum tu sikulo malaso karjulo yan pen se pini lada harwe hidi nilitum inghi no hum tingo mamai tipu barithe la pen pulong sarpo la pen ru rang sina sarpo ki thok chijira long nilitum nang chi tong dun lo la pen a hok lo pining pen nilitum inghi barithe chingwi amai pu ki cheng ho 2008 ani kan pen lo kita hola so pen le hisap prote ingden plige so selo golpi sita la som sinilitum mane kidam tang nikan hini aprang bangke umrangso rong arting long sidolo la pen chuneng thu bangke nilitum bukajana long sinilitum kadu kawe chirung cherek pen chithok chijir lo misen agai reporter agai tum nar tum na je tong mangkai ni tum ni ning samoi tum ang ya khai do mane ni tum ke than o theban than o ta na po da doi ko ni tum ang ya khai abang ke son ya pi yam su bu ni tum khai mi sia lo ape ha da ili phu hema sarpo long chap sarpo bang ke kar bia khai bang ke ra ya na pe na no adui ho ke du ar na busi la se hala ke hema sarpo pi ko lo ke to ka la ka the bang ke la ka long chap sarpo pi ko lo ape sipong rumar ki pi ai phu se pene thon sakak se moneng ta nilitum duije
Moneng la ke peneng ke tharwi hipi puilo se moneng ke tharwi abi uparo ko tum pula ampukuri la sa dak se moneng ke dupo la se la son tak tak se ni rupa ko chingrum tu ji na ko che tok ji ta son tak tak se tu ji la se pini nang tum la da news sabi tum la dana che tok ni ri dunang je la se thot nang tum pane li mai pu kan ko nang tum kurwan kuru pa ji kardo ni tum hi bari the asang de tum deng pi long तो चिथाव का चीज़ चलाओ बचार दिया लाओ नंगे तुम मीडिया अतितुम तुम नकाउ हुंगरी थे कपॉट मीडिया तुम आने तुम इंगी बरी थे दो आने तुम इंगी अबुम तुम दोआन ता ना तुम भाग चुरो बाजी देखलो फिर तुम लासन लोजे इंगी बरी थे चिंगरूम मामाई कुछ तुम दाग इरपॉन लो असी असुगने तुमके बचिंगरूम योंग योंग